господина и отца нашего Кирилла, святейшего патриарха Московского и всея Руси, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Преосвященные митрополиты, архиепископы и епископы, и весь священнический, диаконский, монашеский чин, настоятеля, братию и прихожан святаго храма сего, благотворителей, благоукрасителей, жертвователей святаго храма сего, труждающихся, поющих во святем храме сем, вас и всех православных христиан. И вас. Да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков.